Salbrum brumno hodani thwi hor kaham munusurok molni mwkhango ri sri bai hulaiwi romphre laimani sakni tangthokya rogo yak suluk wngbaimani patimungrokni mangpilirok mangno salphaikhe kasawi phaio. Tabukhe Teliamura dolini Lagua amchaio khoroksa thuruk bosongni Hindu tongkwtharo tongnai bwrwino tatal chasmaini khwio kwchariwi paithago khe romphrewi hinwi se kok kasasio. Patimungno rwgwi Teliamura naimwthangkhorni naimwthangrok umor 21ni Dulal Miyano romkha. Teliamura naimwthangkhorni phasiktwi koktwma mankha Dulal Miya bai khoroksa Hindu bwrwi halok bolaiwi tonglaimani. Laithangnai kwrak salo Dulal Miya o bwrwino kok maya chariwi hatai kotorni Eco Park-o tlangwi phan khe romphrekha soya phano o bwrwino. Nogo sokphaiwi takhuk bukhukno bwrwi sawi khnarikhe Teliamura naimwthangkhoro kaisa kok silchamung tisaka. Kok silchamani lombor wngkha TLM PS case ni 2024 TLM 062 date 21 US 64 BNS 2005 304 of POCSO Act 2012 and 66 E of IT Act. O patimungno kitingwi Teliamura naimwthangkhorni ojama Rajib Debnath sawi khnarikha Dulal Miyani kerong nogo tisajakmani yagulo se samungrok tei chengwi rijaknai hinwi saka. কালকে আমাদের কাছে একটি অভিযোগ আসে যে দুলাল মিয়া নামে একটি ব্রহ্মছড়াতে বাড়ি একজন ছেলে, হরিণস্থিত হিন্দু মেয়ের সঙ্গে তার ভালোবাসার সম্পর্ক আছে। তো ওই সম্পর্কের ভিত্তিতে গত পরশুদিন দুলাল মিয়া মেয়েটিকে ইকো পার্কে নিয়ে যায়। ইকো পার্কে নিয়ে গিয়ে তার সাথে শারীরিক সম্পর্ক করে। তো মেয়েটি নাবালিকা, তো তার বাবার অভিযোগের ভিত্তিতে আমরা একটি মামলা নেই, যার নম্বর হচ্ছে 2024 TLM 062, under section 64 BNS, 4 of POCSO Act and 66 E of IT Act। আমরা তাকে কালকেই আমরা গ্রেপ্তার করি এবং আজকে আমরা তাকে কোর্টে সোপর্দ করি। দুলাল মিয়া যিনি, তোমার বয়স কত? দুলাল মিয়ার বয়স 21 বছর।